Pariaman tadang alangang batabuik mangkonyo rami di akan doang tadang asanang baok tompang badadan kami kaladang balilah senduh di balirang mudo-mudo digoyang mangko di karwa di kalia apunan tibo batanang menjago sansai den malang senang di kampung marasai badan dak do tampe kabat tenggang sejak mati mandehkan duang 68 sansai malang den rumpuik sarui panjang laba apa nek pandan malah duangkan sakit idu isanang laba apa nek badan manang buangkan onde di akan duang sudik matonyo sansai den malang den oilah masak nasi rangkap pau cuba dak jogulai tunjang tadanga adiak main bau oi udah laki lah pulang ampe puluh datkan duang del nyai den len nyai den coretlah di situ ondelah tuan noi sansai den malang den oi Samsudin Jo Burhanuddin salap tiak sakati duaran salapan duo bapilin salapan puluh salapan ondeh diakan duang oi sansai den malang den babuai picangkan mato kau dapet kato sesuai baris suak jalan badu ondeh di akan duang boy cari 22 kini angko nanti bo jan lengah menjago ondeh di akan